Эбе пельнеторох езе шавтери палла лайх актер. Предпринимательство подаешьте за выхран, унда да сан лайх пулайт. А вот музыка, млека не гавал сан бурнача. Млека лайчханди хузангай. Пиде шамбек терес сумахкалана. Тар хурланза, тар саванза юрларым. Сисмеренде кунжулым иртнине дейді. Шанашкалынде, ажаран шуралза, юрлаза юсне, юрысырынде, ирдыр занда, ванны некай занда, юрлан кухнена бұран калех, темскер юры энерлейн, вот шав юрысыне хамайып шутладыпты, сені жіне тұқса юрлазасын, шав юрайыз халық вали юрлан, бәленшті зан жіне халық бұған. Эх, шам тебір чохне шоғыш бұрайд, ведь мәлі адашса юрлан, негам етмен чохне бірле, сатрайымда, ялдайы бақчара, юрла бұшланда, шав юрақ, Омбек улыштарса юрлан хулиганит туза денебек вирышла. Адашса. Эх, шамбек, қашны жин шамбек бұрау. А шана вот, тебір жақ жұрлан, ақшағын бек сені жинже юрлан күн. А шок шау, сені жинже омбек твайымасын, мүждесен халық бұғай. Санда сас сене кларымалла, сан сас нада кефинеде халықын елтмелі. Шамбек, хама-хам юрлама бек юрададым. Ремри читался.